Налӕвӕрды къуырийы дӕргъы закондӕттӕг органы куысты фӕстиуджытыл студийы Джиоты Валентина ӕмӕ Весӕрхурс. Парламенты сӕрдар ауагъта радон химӕрайст. Ӕрвылхаттау ныр дӕр цӕрджыты домындзинӕдтӕ нӕ уыдысты иувӕрсыг. Дзырдӕн, Гуджабары цӕрджытӕ бахатыдысты парламенты сӕрдармӕ, цӕмӕй уыдонмӕ дӕр хъус фӕдардӕуа. Канализаци рауадзын хъӕуы 200 метры дӕрддзӕгӕн, сывӕллӕттӕн домдӕуы саразын хъазӕн фӕзуат ӕмӕ фӕндӕгты уавӕрмӕ дӕр хъӕуы ӕркӕсын. Зӕгъгӕ, алкуыдӕр цыдӕртӕ арӕзта, фӕлӕ Гуджабары кой нӕй. Гуджабарӕй цыдӕр урси хъуыддаг нын ис. Херес састӕрозы мӕ канализацимӕ нӕй нӕ иде. Мӕ орхмӕ сӕрынч бирӕтӕн уӕллаг сыхӕй сӕ канализаци ӕмӕ тӕфӕй дӕллаг Гуджабары лӕвӕн ногӕй. Дӕле дӕр нымӕй, уӕле дӕр нымӕй. Иннӕ та нын ис ноджы ма иу. Алкӕцы гыццыл хъӕуы дӕр клуб ис. Клуб ис, сывӕллӕттӕн детский площадка ис. Гуджава кӕййас хъӕумӕ джиу детский площадка. Зӕрдӕ сын бавӕрдӕуыд сывӕллӕтты фӕзуат ӕмӕ дзы сӕ канализациимӕ баст фарстатӕ аскъуыддзаг кӕнын. Цоциты Светӕ у Хашурӕй ралыгъд ӕртӕ сывӕллонимӕ. Балхӕдта ӕрдӕг хӕдзар Гуджабары, сарӕзта ӕппӕт документтӕ дӕр закъонмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ йӕ хӕдзар иннӕрдӕджы чи цӕры, уымӕй тынг фӕлмӕцы, зӕгъгӕ, уый тыххӕй цӕры мӕ лӕппуйы бинонтимӕ дыууӕ хатӕнон фатеры, цыран вӕййӕм фараст адӕймагӕй. Ӕз дӕн инвалид. Мӕ хъӕбул морд, мӕ лӕг морд, мӕ хӕзон уохту. Ма нӕ улӕфӕн больницӕмӕ бахудтӕн, ма дневной стационармӕ ахӕм куыдтон, ахӕм тыххӕй куыдтон, хотя бы 10 боны нормальный бофынӕй кӕнун. Сӕрын дӕр мӕ джинавосы. Ныфс ын бавӕрдӕуыд мидхъуыддӕгты органты ӕххуысӕй йӕ проблемӕмӕ ӕркӕсын. Знауыры районы Гъвертеуы хъӕуы цӕрӕг Мамиты Светлана парламенты сӕрдармӕ бацыд йӕ сыхаджы тыххӕй. Ярова Галина цӕры йӕ цуры, у иунӕг сылгоймаг. Йӕ хӕдзары ӕдасдзинад нал у йӕ бон хъахъхъӕнын. Ӕрӕджы зынгсирвӕзты амӕттаг фӕцӕйкодта ӕмӕ тыххӕй фервӕзт. Зӕрӕдты хӕдзармӕ кой кӕнын дӕр нӕ уадзы. Мӕ сыхаг у мӕнӕн ничи, ничи мын вообще дӕр ничо. Молодой ӕрхаудтон Мохсахмӕзналы районы Хуйртигъуйы Мӕн сывӕллӕттӕн ис уыди, сӕрыхицауы фӕзианимӕ афтӕ баззад иунӕгӕй. Къамис ӕрвыст ӕрцӕудзӕн Галинӕйы цардуагон уавӕртӕ бабӕрӕг кӕныны тыххӕй ӕмӕ уый фӕстӕ ист ӕрцӕудзӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлттӕ дӕр. Бынат уыд ӕвӕстиат медицинон ӕххуысы домындзинӕдтӕн дӕр. Хъуылымбегты Динӕ сывӕллон у ДЦП-йӕ рынчын. Цӕуы йыл иу аз ӕмӕ авд мӕйы. Медикаментозон ӕххуыс арӕх рацыдысты, фӕлӕ зӕгъгӕ хъӕуы уыимӕ иумӕ реабилитацион процедурӕтӕ дӕр рацӕуын. Дохтыртӕ йын куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ ахӕм рынчын сывӕллӕттӕ хорз ӕххуыс кӕнынц Китайы. Зӕгъгӕ, материалон ӕгъдауӕй не нцой фӕлӕуут. Кӕд гӕнӕн и цъус дарддӕр мын сплан кӕнут, фӕлӕ уырдӕм нӕхӕдӕг дӕр уайд кӕндзыстӕм Дзӕуджыхъӕуы. Кӕд гӕнӕн и Кӕд уым хорз ӕрзуча, мӕ доктор сӕмӕ сӕрзӕй не был. Омӕ арӕх эттере хъӕуы углубленный исследование дӕр. Больше дӕр розучу. Бронхотӕй дӕр тынг иду слабый. Банысангонд суммӕйыл, кӕцы домдӕуы Китаймӕ ацӕуынӕн нӕ аххӕсдзысты партион фӕрӕзтӕ. Кӕд Уӕрӕсейы территорийы райсӕн ис ахӕм процедурӕтӕн, уӕд сын сӕ домындзинадмӕ ӕркастӕуыдзӕн, банысан кодта парламенты сӕрдар. Гасситы Эльбрус уыд подрядчик Къозы хъӕумӕ хидарӕзтадӕн 2012 азы. Цы фӕрӕзтӕ бахардз кодтой, уыдон сын фыст не рцыдысты районы къухдариуӕгады рдыгӕй ӕмӕ кусджытӕ абоны онг дӕр азым дарынц Эльбрусмӕ. Ӕдыппӕтӕй сӕ куыстмызд у 600 000 сомы, зӕгъгӕ, цавӕр закъонон къахдзӕфтӕ ис саразӕн ацы хъуыддаджы, уыд йӕ фарста. Куыд ӕрвылхатт, афтӕ ныр дӕр егъау бынат уыд хӕсты рӕстӕгӕй баззайгӕ пырх хӕдзӕртты фарстатӕн дӕр. Бестауты Людвиг бахатыд йӕ хӕдзары агъуыст раивыны фӕдыл. Ӕнгӕс фарстайы фӕдыл парламенты сӕрдармӕ бахатыд Дзукъаты Беллӕ дӕр. Хӕстӕй сӕ хӕдзар ныппырх, фыццаг уӕладзыг сӕхӕдӕг бацарӕзтой, фӕлӕ сын иннӕ афтӕ баззад. Ныфс сын бавӕрдӕуыд ногӕй къамис нырвитын ӕмӕ сын уый фӕстӕ сӕ фарстатӕм дӕр ӕркӕсын. Хъӕцмӕзты Зариффӕ дӕр йӕ хъаст бахаста парламентмӕ, Къуайсайы сын сӕ фатер радтой ӕндӕр цӕрӕгӕн. Зӕгъгӕ, зӕххӕнкъуысты фӕстиуӕгӕн йӕ фыды хӕдзар бынтон ныппырх ӕмӕ сын уый цы фатер лӕвӕрд ӕрцыд йӕ сӕрмӕ. Йӕ мад ӕмӕ йӕ фыд уыдысты Стыр Фыдыбӕстон хӕсты ветерантӕ ӕмӕ сын уыд стыр кад. Ныр йӕ хъаст хӕссы иу инстанцийӕ иннӕмӕ. Ныфс ын бавӕрдӕуыд компетентон органты руаджы фарстайы закъондзинадмӕ ӕркӕсын. Мӕскуыйаг микрорайонмӕ бахизӕны чырыстон аргъуан арӕзтад фӕстаг рӕстӕджы ӕрлӕууыд. Куыстытӕ кӕронмӕ бакӕнынӕн не сфаг фӕрӕзтӕ. Ныр паддзахады сӕллаг Бибылты Анатолийы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ аргъуан арӕзтад кӕронмӕ фӕуыдзӕн. Банысан кӕнын хъӕуы, мӕ Бибылты Анатоли цалынмӕ президент ныссис, уӕдмӕ дӕр уыд аргъуаны арӕзтадмӕ йӕ хайбавӕрд чи хаста, уыдон сконды. Уӕд аргъуан арӕзт цыд хӕрзаудӕн фӕрӕзтӕй. Иугонд Ирыстон йӕ хайбавӕрд бахӕсдзӕн ацы фарстамӕ. Уый нысанӕн парламенты сӕрдар Гасситы Петр ӕмӕ Иугонд Ирыстоны сӕрдар Тадтаты Алан бынаты бабӕрӕг кодтой аргъуаны арӕзтад. Аргъуанмӕ цӕуы бирӕ адӕм, бакуывдтытӕ уагъд фӕцӕуынц аргъуаны ныккӕнды, фӕлӕ дзы чырыстон бӕрӕгбонты адӕм нал фӕцӕуынц, зӕгъы фыд Серги. Общими усилиями аразӕм, куыд нӕ бон, афтӕ ӕмӕ фылдӕр. Уже шепарамыз. Шепарамыз. Дар. Набугас. Сетки. Шепарам може кавча уже вам подвол. Одам бира. Одам бира на дешам Що се става прикажете? ما نزول نفتا порознам сте офта хунаве на ол хотали тялушес. В основном шам чота фал порознам. Не, не и жагле. Жигуна на фокунан На фокка тоже. Тахсан бойдан жимена. В общем, президент Юнах Хасрорбеста. Мы же понимаем, прекрасно понимаете, президент и председатель партии, и я прекрасно понимаем, что для нас означает единственная верная для нас православная вера. В этом вопросов быть никаких не может, поэтому там никаких толкований тоже быть абсолютно не может. И было принято решение, президент поручил представителю нашей партии, чтобы он разобрался с этой ситуацией и сделал все, что возможно. فدالت دينو مختار قوم خشم من لكستر تدر قوم فتوى چرستون دينه اما من أوا خدتاج وحي قبريسي ريخوروت قبريسي شصارستات ویشمای کروب مبکنم و نوشو ویشمای بخوز کنم شمای کریشای به فوازدانه من سمخن در فینچون در اومد Mochanda, Iulima. Шо Юлда, на финчун در اومد در اردم چی شوی хи фажахсен макубен смохан вахи таинствотей вахи хабартейс жорахот вамидаг машамай мотахсот Аше гундаговерте. Men fadott och jag utkräver tycker att jag kanske stannar grishöjden därför men måste täppa så rosen dunder på köpahtakenem. Իրոն ադամեն չրստոն դիննուրն նադու նացիոն խին բարանադը սայրակ բնդուր ումա գասկա գանանավ գայ ալքացը ռայոնը դար կոմավա արղան բանսան կուտաֆետ սերգի։ Նագորատը ցարզը ռայոնը վավակ սպորտիվոն զալիվտոն գրցեց Սպուտնիկոն անտեննամա տելևիզորայ։ Ուդունցը լավորան բախաստոյ դուե պարլամենտոն պարտիթա Իգոնդիրստոնը ադամի իվձինադը մինավարտա։ Պարլամենտը սարդար Գասիդը Պյոտր Իգոնդիրստոնը սարդար Թաթաթալան պարլամենտը դեպուտատ Փարաստատը Դիմիտր Խայադիստայ։ Տրենաժորոն զոլ խաստը ֆեստիվագանուետ փրխ դուամին խսարդա սամոզը բնատուն ֆեստիվադի ինիցիատիվա զոլ ֆեստամա սանդիձետ տոամա իֆտուն գրցետ անամա ყავակ սպորտիվուն ինվենտարայ ამა ნრთაკა ამ სპორტივուն ცატაძინოდ ისინც ფესტივად Жевишолдароз ხალტარ შედი მანა ხაშთასტაჩ ბოსლისტეთა ფასტან ბოჯა ბახტა გუტვიმა მანა ერენ ქუდონი თახოთრე Պարլամենտը սարդարկոտ բանսանկոտա ֆեսիվադը սպորտել ցայդաղ կանեն արֆեա ყտտագու զագակատ իստամե տխսինոտ էյոֆույ վատ դարտ դար ուծստը սաֆորսմա На порте истер хайболовор. Доктор кадисте мене дисоџ депутатис ме მოხოჭსტამ ამა ო ეხინუმენ ტორილკა მოხნუმე ტელევიზორმა საცისკე შტურმ შერობირეთ Odem ხსგუფე ჩობედარ შუშტუ მენ ოხამზოლმა ლავგენაკანა ما فاسفات باخذ مفتهم زستاد ما باخذ ترمن فوكس لك ما من პარტია ქისტერ მოხოდეთ მოხტავე این خواستر من نزاخت من فین جستم کنو دیست نه خواستر دانش نه مثلا و شرم بو بیره توکشن ბუზნუკა მუსლამ შენაბურნოვი მენას მახიშე ბუზნუკ შურენ მენე პორტე ხისტარე რუზურიშ სველატი მორხოვით მე შერავ ბირე თუნე ხზდარნიში შოուն ბოლაკ მოტქე მოხოძეგეითო ის თო ბოჟურუტ მენე Ֆեսիվադը ֆիդար ֆիզիկոն ցատտաձինոտ քայ զաղնայ ყավ ընանիզ նոցիլ զուրագու նվսնայի սամա նարազգա ֆալթարան սպորտմա սա ինտերես քայ բարձուն տրկանձանումայ բանսակուտուй պարլամենտուն պարտիթե մինավարտա Ռեսպուբլիկա Խուսար Իրստունը պարլամենտմա դեպուտատա վզարը նֆադլ կոնստիտուցիոն զակոնը պրոյեկտը խիցան ստատյատալ նրթակ կավնավ ֆացավը պարլամենտը Բցաակ ֆորստոտը ֆադլ ռաջեն բրդավախտույ պարլամենտուն ֆրակցի տվանք տավնավ ֆամը ֆախոնդավետ կոմունիստուն պարտի սարտար Քուցլը Ստանիսլավը նավակ Իրստունը սարտար Սանաղուտը Դավիդը Ყուտ քարաձիմա բոյ ყուսեն զակոնը պրոյեկտվավակ բցավակ նորմատը ֆադլ ֆոնձազը ցենզուվից ստատյա քացմա գասկա դեպուտատտամ կանդիդատ ֆոնձազը դրղում է պնձուխ ցարանա ռեսպուբլիկայի նմադին ցավն ցիա զակոնուն ուլավտը բունտա իննա ամղոտ քացնաոնա ռեսպուբլիկա զակոնայ նմադը նացավե անանիզինոտ ըմամա ախոր քանեն ռաստակ դար նմադը մախո քադմնա պացախատ ընվազադլ ըրվստր ցավավատ ացը նորմատը ֆադլ նրմա յուղդեն իսֆիդար ֆալա իմյոգա ցենզը անաման ყավակ զինոտ ֆադլ նրիդական ֆանեսանգունդերսը դեսը սապոզիցիտա խիցան պարտիթեմ յուանկտան На рассмотрение в комитет к нам поступил законопроект о выборах депутата парламента Республики Южная Осетия. Как мы знаем, выборы пройдут в следующем году, и с этим законопроектом новым, в новой редакции мы должны подойти к парламентским выборам 2019 года. Концептуально все депутаты и наша фракция, и наш комитет согласились, что это законопроект важный, нужный. Мы переходим от пропорциональной системы выборов к смешанной системе. У нас появятся домандатники, с этим все согласны. Это наши предвыборные обещания, всех, которые мы на данном этапе пытаемся реализовать, чтобы у всех граждан Республики Южная Осетия было на следующих парламентских выборах право участвовать, и чтобы мы никого не ограничивали. Ну, еще раз повторюсь, что много моментов, которые сейчас не хочется мне уточнять. Ну, конечно, ну, работа ведется, работа, споры есть, конечно. Это депутаты работают над законопроектом. И я думаю, что должным образом и ответственно все депутаты и все комитеты подойдут к этому вопросу. И мы приведем это все к общему знаменателю. Ценз, безусловно, нужен, потому что вот нормы ценза присутствуют и в законе о выборах президента. Там речь идет о десятилетнем цензе, а вот в данном законопроекте уже прописан уже пятилетний ценз для депутатов, потому что это именно ценз создается, именно, создается, прописывается в данном законопроекте именно для того, чтобы в общем в парламент не прошли там, так сказать, не то что наши граждане, которые не проживают здесь, но именно вот тут у нас очень много граждан, которые проживали в грузинском анклаве, у них, мы точно знаем, что у них есть югостинские паспорта, сохранились еще с тех времен. И, может быть, настанет то время, когда они тоже начнут претендовать на то, что вот мы тоже являемся гражданами Южной Осетии, мы тоже можем, мы тоже имеем право баллотироваться. И чтобы вот отсять вот все эти моменты, вот для этого и введем вот пятилетний ценз. А так, в общем, я еще раз повторюсь, закон очень важный, его надо обязательно принимать, по моему мнению. А вот и, ну, как я так скажу, нюансы вот маленькие их, я думаю, что еще мы доработаем, еще этот законопроект будет обсуждаться и на президиуме, и на сессии парламента. И в целом, я думаю, что мы придем к единому мнению не то что внутри нашей фракции, но и со всеми депутатами тоже. И закон будет однозначно принят. Этого ценза не было у нас, по депутатам не было у нас вначале никогда. А если президент, который возглавляет одну ветвь власти, у него есть ценз оседлости, то почему этот ценз не должен быть у депутатов? У тех людей, которые олицетворяют собой вторую ветвь власти. Как вторую ветвь власти. Я считаю, что ценз должен быть. Иное слово об условиях этого ценза, о жесткости или слабости или мягкости, можно так сказать, можно поспорить. Конечно, можно поспорить. Но ценз, я думаю, должен быть, потому что любой, кому вздумается за пределами республики, который никак не связан с нашей республикой, никак не связан с нашей республикой, ну, они все пожелают стать депутатами. Вообще эти ограничения, это, конечно, является ограничением прав и свобод, но любой закон, любая конституция есть ограничение прав и свобод. Нельзя убивать, нельзя красть, нельзя сжигать, нельзя изменять родине. И много-много можно перечислять. Это все указано в Конституции, в конституционных законах и просто в законах. Это ограничение. Но это ограничение, иначе не будет государства, иначе мы превратимся в анархическую страну, если не будет этих ограничений. Мы страна на пути к становлению, и поэтому нам больше необходимы вот какие-то, пока на первом этапе эти ограничения, чем в тех далеких традиционных странах с большой историей, с историей развития демократии. И поэтому я за то, чтобы ценз здесь был. Вахс рӕстӕджы Республикӕ Хуссар Ирыстон парламентмӕ депутатты ӕвзарыны фӕдыл конституцион законы проект хаст ӕрцӕудзӕн уӕрӕхдӕр уынаффӕмӕ. Чысыл амалиуӕгадимӕ хъӕууон хӕдзарады фӕдыл парламентон комитеты фыццаг ӕркаст рацыд хъӕууон хӕдзарады фадыджы иумиаг перепись ауадзыны фӕдыл законы проект. Парламентон комитеты сӕрдар Джиоты Иналы информацимӕ гӕсгӕ уынаффӕмӕ рахӕссыны агъоммӕ законы проект рацыд ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг процедурӕтӕ. Рассматриваем проект закона о всеобщей сельскохозяйственной переписи. Данный законопроект был разработан правительством, был рассмотрен на заседании правительства и после всех процедур переслан к нам в парламент. Мы, члены комитета по экономике, детально изучили данный законопроект. Есть у нас свои замечания, предложения. То есть закон на нескольких страницах, но к нему имеются замечания и стилистического характера, и юридического характера. Все парламентские комитеты представили свои замечания и предложения, в том числе правовое управление парламента, и Инал Дмитриевич представил свои замечания. Статистикӕйы фӕдыл паддзахадон управленийы хистӕр куыд зӕгъы, хъӕууонхӕдзарадон сферӕйы рагӕй нал уыд перепись. Иумиаг бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты алкӕцы паддзахадӕн дӕр, зӕгъгӕ, ӕнӕуыцы информацийӕ хъӕууонхӕдзарад райрӕзын кӕныны иумиаг концепцийыл бакусӕн нӕй. Те данные, которые даст сельскохозяйственная перепись, всеобщая сельскохозяйственная перепись, большинство из этих данных, большинством из этих данных мы сегодня не располагаем. Это можно охарактеризовать очень коротко. Сельскохозяйственная перепись даст те данные, которые мы сегодня не располагаем по сельскому хозяйству. Я знаю, что Министерство сельского хозяйства собирается разрабатывать концепцию развития сельского хозяйства на будущие годы. Я считаю, что, я думаю, что вы со мной согласны, что без тех основных, основополагающих данных, которые даст сельскохозяйственная перепись и разработка концепции развития сельского хозяйства в Республике Южная Осетия будет достаточно затруднительно, если не сказать невозможно. На сегодняшний день Управление государственной статистики с помощью всех смежных наших министерств мы разработали вот этот закон. Закон, как вы уже сказали, прошел все необходимые процедуры и в Министерстве юстиции, и в правовом управлении правительства. На правительстве мы, правительство одобрило, представили на ваше рассмотрение и, естественно, готовы ответить на ваши вопросы и принять ваши замечания к сведению. И, если понадобится, то изменить в законе те пункты, которые вы считаете нужными изменить. Арендӕйы ныхасы сты тынг хӕццӕ, куыд юридикон, афтӕ физикон цӕсгӕмтты хсӕн, зӕгъы хъӕууон хӕдзарады министр дӕр. Домдӕуы нӕ районты зӕххытӕй абоны куыстгонд цас цӕуы, арендӕты дзы цас ис, хизӕн фӕзуӕттӕ науӕд дзы ӕгуыстӕй цас бӕрц зайы, уыдӕтты фӕдыл бындурон бӕрӕггӕнӕнтыл бакусын. Зӕгъгӕ, уый у масштабон куыст, фӕлӕ йӕ хъӕуы саразын ӕнӕмӕнг. Нӕй бӕстон бӕрӕггӕнӕнтӕ паддзахады ветеринарон цӕстдарды службӕмӕ дӕр. Мӕргъиты Алан куыд зӕгъы, ӕнӕуыцы бӕрӕггӕнӕнтӕ йӕ дӕлбарвӕг службӕйӕн дӕр уыдзӕн кусӕн. Уӕдӕ иумиаг переписмӕ хауы хӕдзарон фосы фӕдыл дӕр лӕмбынӕг информаци саразын. Советон дуджы сыл ӕвӕрдӕуыд афтӕхуынгӕ биркӕтӕ. Ныр дӕр ацы хъуыддаг фӕахъаз уыдзӕн, цӕмӕй ӕгад фӕдызгъӕл ма хӕццӕ кӕна фӕлхасгӕнджытӕм ӕмӕ хӕдзарон фосӕй алкӕцы сӕр дӕр уа ӕппынӕдзухон хъусдарды бын. Для того, чтобы мы получили, для того, чтобы получать здоровую продукцию, для этого каждая голова должна иметь свой медицинский этот, Ну, журнал, который журнал. ведется, да, в районном. Мӕнӕ адӕймагӕн поликлиникӕйы куыд у, медицинская карточка. Вот такая же карточка должна быть заведена на каждую голову. Мы должны отслеживать состояние вот этого скота и без бирки, мӕнӕ искӕты мидӕг джи фонджы штук. Куыдӕй бозуна? Чи цӕуы? Рынчын, чи цӕуы? Допустим, фонджы штук, И я всё. там То есть, плановые вот эти вот мероприятия, которые мы можем проводить с поголовьем скота, то есть то ли это прививки, то ли это обследование, вакцинации и так далее. Все это мы будем записывать в этот журнал. И каждый ветврач должен это расписать в этой книге и поставить свою печать. Района ветслужба в подчинении администрации района. И вот эта работа, да, которая проводится Министерством сельского хозяйства по биркованию, это как бы не, ну, не к службе относится, это именно конкретно работа Минсельхоза и районных ветслужб. Они проводят эту процедуру. Были разработаны правила, которые утверждены приказом. Полностью вот разделяю это мнение тоже. И Эрику Георгиевичу это сказал, что Желательно, чтобы вот это биркование первичное, которое вот сейчас проводится на, будет проводиться на все поголовье скота, оно проводилось за счет государства, хотя бы вот на этом этапе. Хъӕууон хӕдзарады иумиаг перепись аразыны фӕстиуӕгӕн фӕстаг рӕстӕджы районты апарахат ахӕм хъуыды, зӕгъгӕ, фиддонтӕ ӕвӕрд цӕудзӕн хӕдзарон фосыл дӕр. Хъӕууон хӕдзарады министр нын хицӕнӕй ӕрдзырдта ацы хъуыдыйы мӕнгдзинадыл, зӕгъгӕ, иумиаг переписӕн йӕ нысан адӕм хӕццӕ кӕнынц фосы хъалонимӕ. Когда-то надо наводить порядок. Просто порядок, элементарный порядок. Для того, чтобы навести этот порядок, для этого есть некоторые уже проработанные условия и положения, которые уже до нас уже много раз прорабатывали. И никакого вот, отношения все эти мероприятия не имеют к налогу. Никакого отношения. Это профилактические мероприятия, которые необходимо проводить и их фиксировать. Потому что мы не можем быть гарантированы в том, что то поголовье скота, которому требуется необходимое, которому необходимо применить те мероприятия, и как их отследить, у нас есть только и проверено уже опытами многих других стран, что кроме как биркования и соответствующая документация, которая идет с этим биркованием, единственно правильный выбор и правильный выход из этой ситуации. Традицион ссис уалдзӕджы ӕрбалӕуды фыццаг бон та сылгоймӕгты дунеон бонӕй нысан кӕнын. Ӕвӕццӕгӕн, алкӕцы коллектив дӕр уӕлдай фӕбуц кӕны ацы рӕсугъд уалдзыгон бон сылгоймӕгты. Кӕцытӕ куысты гъӕд ӕмӕ куысты бӕрцмӕ ӕнӕкӕсгӕ нӕлгоймӕгтимӕ ӕмдзу кӕнынц царды. Закъондӕттӕг орган, цыран зынгӕ хай сылгоймӕгтӕ сты, хорз фӕндиӕгтӕ райстой парламенты нӕлгоймӕгты хайӕ. Хорз зӕрдӕйы равг, рӕсугъддзинад ӕмӕ амондджын цард схӕлар кодта парламенты сӕрдар йӕ коллективы сылгоймӕгтӕн. Мӕ фӕнды зӕрдӕ зӕгъын, фыццагдӕр алы худдӕр, мады барӕг ӕвзӕрст уыд. Мӕ чидӕриддӕр Хуыцау хорзӕй сфӕлдыста сылгоймагӕн, алцӕмӕй хайджын уыд. Рӕстӕг цӕуы дуг ивы, ирон сылгоймаг йӕхи уынын кӕны рӕхсджынӕй, вазыгджын фарстатӕ скъуыддзаг кӕныны хъуыддаджы, уыцы нымӕцы политикон аренӕйы дӕр. Закъондӕттӕг орган уыцы хицауиуӕггӕнӕг къабаз, цыран стыр фӕд ныууагътой бирӕ номдзыд фӕлтӕрд ӕмӕ куырыхон сылгоймӕгтӕ. Ӕз ахӕм сылгоймаг нӕ зонын, йӕхи ӕндӕр сылгоймагӕй дӕлдӕр чи уадза, уымӕ гӕсгӕ тӕрсын, искӕй фӕхъыг кӕны, фӕлӕ дунейыл цыдӕриддӕр сылгоймӕгтӕ искӕй зӕнӕхъӕу се ппӕт дӕр рӕсугъд сты, се ппӕт дӕр хорз сты, се ппӕт дӕр уарзинагмӕ кадкӕнинаг сты. Фӕлӕ уӕддӕр ӕмӕ уӕддӕр мӕнӕн ирон сылгоймаг у дзуары мсӕрзӕды мсӕр, уымӕн ӕмӕ ирон сылгоймагӕн дунейы фонд рӕсугъддзинад ӕмӕ сылгоймаджы рӕсугъдыхъӕд йеддӕмӕ балӕвар кодта ирон ӕгъдауы уӕздандзинад дӕр. Ӕмӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ нӕ фӕрӕдин, мах не ппӕт дӕр нӕ фӕрӕдиккам, мӕнӕ сылгоймӕгтӕ зӕдтӕ куы хониккам иуылдӕр уӕларвы зӕххон зӕдтӕ. Иннӕ хабар хауи уымӕ, адӕмӕн уӕззаудӕр куы вӕййы, хивӕнд разыны сӕ удыхъӕд дӕр, сӕ рӕсугъддӕр ӕмӕ сӕ фыдуынд дӕр. Мӕ мах, мӕнӕ иуал азы ахӕм уӕззау уавӕрты уӕддӕр нӕ сылыстӕг, нӕ сылгоймӕгтӕ кӕй нӕ фӕтасыдысты, уӕддӕр сӕ сӕрмӕ никуы бахастой ӕмӕ сӕхи ссӕстӕй равдис, уӕддӕр сӕ сӕрмӕ никуы бахастой ӕмӕ сын уазал у кӕнӕ тыхстысты, уый равдисой кӕнӕ знагӕй тӕрсын, цал хатт дӕр уыдысты сӕрыстыр. Хъуыдыйӕ кӕнын уӕртӕ фыццаг хӕсты рӕстӕджы ӕмӕ нӕм цыдӕр журналисттӕ фӕзындис мӕ фӕзуаты уыдысты, хицауады хӕдзары цы уыцы рӕстӕджы нӕм гуырдзы сармадзантӕй райдыдтой хсӕн. Ӕмӕ уыдон къулгӕрон бамбӕхстысты мӕ сӕ куы сабыр кодтам, ома хӕстыр сабыр нал ацыд, уӕд афтӕ мах дам уымӕй нӕ тӕрсӕм, фыццаг хатт дам не стӕм хӕсты, фӕлӕ фӕтарстыстӕм уый диссагӕй. Уыдон федтой ахӕм ныв ӕмӕ нӕ гуырдзы сармадзантӕй куы райдыдтой хсын горӕт фӕзуаты, ирон чызг ӕрлӕууыди, йӕ сумкӕ байгом кодта, систа дзы бынтӕ сӕрдӕн пъантам, йӕ былтӕ сӕрдӕр райдыдта айдӕны каст йӕхимӕ афтӕ. Ӕмӕ уыдоны дисы ныххаудтой, уыдоны мӕнӕ цӕгъдгӕ куы кӕнынц, уӕддӕр ма хъуыды кӕнынц сӕ рӕсугъддзинад. Уый нысан кӕны, ӕмӕ ирон сылгоймагы нӕ фыдӕлтӕ Хуыцауы ӕмсӕр кӕй вӕрдтой, уымӕй нӕ рӕдыдысты, мӕн кӕй кад кодтой. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, уӕддӕр ирон лӕгӕн иууыл кадджындӕр уыдис рагӕй фӕстӕмӕ нӕ фыдӕлтӕ йӕ ӕрымысыдысты сылгоймаджы нуазӕн. Сылгоймаджы нуазӕн уый кӕмӕ радтой, уымӕй кадджындӕр нӕлгоймаг нӕ уыди. Йемӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы Ирыстоны алы сылгоймагӕн дӕр, алы ирон сылгоймагӕн дӕр мӕ зӕрдӕ уый зӕгъы, цӕмӕй йӕ фарсмӕ ахӕм нӕлгоймаг макуы лӕууа ӕмӕ ирон сылгоймаджы нуазӕн аккаг чи нӕ уа. Дунейы фарны радта амонд зӕрдӕйы рухс, кӕддӕриддӕр ут уарзон, кӕддӕриддӕр ут уарзинаг ӕмӕ кӕддӕриддӕр кӕй уарзат, уыдонӕн куыд уа ӕмӕ сӕ зӕрдӕ рухс куыд уа, ахӕм арфӕйы ппӕт дӕр. Арфӕгонд ут ӕмӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд! Парламенты информацион-аналитикон управленийы номӕй арфӕ кӕнӕм адӕймагады рӕсугъддӕр ӕмӕ уӕздандӕр хай сылгоймӕгтӕн сӕ бӕрӕгбоны цытӕн. Уӕ цардмӕ уын ногдзинад хӕссӕг уӕд кӕддӕриддӕр рӕсугъд ӕмӕ сыгъдӕг ӕнкъарӕнтӕ. Ахӕм нотӕл фӕуд кӕнӕм нӕ алӕвӕрд, зӕгъӕм уын хӕрзизӕр ӕмӕ радон фембӕлдмӕ.